Kole pē ke u hūfanga ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he polokalama ko ia ʻo e houa ni, ʻa ia ʻoku fakahoko fatongia atu mei he falelotu fakamanatu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e polokalama ʻo e pongipongi ni ko e Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli, ʻa ia kuo ʻafio ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni ʻi he ouau ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e polokalama ni ʻoku tataki ia ʻe he Tataki ia ʻe he Potungāue ʻa Fafine. ʻI he Potungāue ʻa Fafine, pea mo e fakahoko fatongia ki hono talitali ʻo e konifelenisi kakato ʻi he konga ʻo e polokalama ki hono fakahoko ʻa e lotu fakafetaʻi hengihengi ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ko e fānau toʻutupu, ʻa e fānau ko eni ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kuo nau nofoʻi mai ʻa e loto falelotu ʻi he pongipongi ni pea mo e ngaahi hiva. ʻI he polokalama ʻa e Potungāue ʻa Fafine, ko e 40 taʻu ē mo ʻene fononga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e ngaahi lalaka ʻoku hūmaki ʻe he fefine tau maʻa e kolosi, ʻe he fefine ako tapu, ʻe he fefine ʻoku nofo ki he ʻEiki, koeʻuhi ko hono hūfia ʻa e fonongaʻanga ʻi he fāmili, ʻi he siasi, pea ʻumaʻā foki ʻi he fonua. Ko e hengihengi ia ʻo e ʻaho ni ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ʻamanaki ki he faifekau, ʻa ia ko Faifekau Fonofā Mafi, ke ne tataki ʻa e polokalama ni. Mahino pē ʻoku ʻi ai ʻa e konga ʻo e Potungāue ʻa Fafine, kinautolu teʻeki ke aʻu mai ki he vahefonua Haʻapai, pea tautefito ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻea ʻo natula, pea pehē foki ki he ngaahi fefolauʻaki, tatau pē ʻi tahi pea mo e ʻatā. Ko e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, fiefia ke kau fakataha ai ʻi he ʻamanaki ke fakahoko ʻa e polokalama ouau ʻo e ʻaho, ko e faifekau mei Nuʻusila, ʻa e Faifekau Lavinia Moa Tafolo, te ne fakahoko ʻa e lotu kamata ʻo e ʻaho ni. Ko e hiva ʻa e toʻutupu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi kaveinga ke fai hono lotua, pea mo hono hūfia. Uhu Hengihengi ki he Kolosi. ʻOku ʻiloa ʻaki ʻa e polokalama ko ia ʻi he konifelenisi ki he taʻu ni, koeʻuhi ko e kolosi, Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e maka koloa naʻe hifo ʻaki mei Taʻehāmai, ʻa e kolosi hā fakamisiteli, ke ne fakamaʻunga ki ai ʻa e ngaahi kumi ivi kotoa pē. Ko e kumi ivi ʻi he lotu, tūʻulutui, pea fai ai hū ki he Taʻehāmai. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi kaveinga lotu, ko e lotu hūfia, ko e meʻa tēpū ē, ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ivi ʻo e kolosi. ʻOku ʻi ai pea mo e lotu hūfia ʻi he kaveinga hono ua, ko e hūfia ke toka ʻa e melino ʻo e kolosi ʻi he fonua ʻo Tupou, ʻi he siasi, hotau ngaahi fāmili, mo ʻetau moʻui foki. Pea ʻoku fakatefito ia ʻi he folofola ko e Saame 70. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ngaahi kaveinga ʻe tolu ʻoku tuku mai ʻi he polokalama takitaha ʻo e Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli. Ko e tuʻo ua ʻaki eni ʻa e polokalama ʻoku fakahoko ʻi he konifelenisi hono 101, fekauʻaki pea mo e Uhu Hengihengi. Ko e tūʻulutui. ko e fai ʻa e lotu ʻi he loto lavea mo mafesifesi. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e moʻui, ko e fakafaingamālie ke tau lava ʻo fetuʻutaki pea mo e taʻehāmai ko e ʻOtua ʻo e māʻoniʻoni. Neongo ai ʻa e ʻalotāmaki, neongo ai ʻa e tūkunga ʻo e fononga, ka ko e tui te tau lava ai. ʻIo, ko e kaveinga hono tolu, ko e hūfia ʻa e lotu mo e ʻaukai ʻo e ʻaho ni, ke tau fakavaivaiʻi ki he kolosi. Pea ʻoku fakatefito ia ʻia ʻAisea vahe 58, veesi 4 ki he 9. Ko e kaveinga lotu takitaha ʻe ʻi ai pē ʻa e faifekau fefine te ne tataki ʻi he polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Ko e kaveinga ʻuluaki ʻo e lotu hūfia ʻe tataki ia ʻe he faifekau ko Sela Pomelile. ʻI he kaveinga hono ua ʻe tataki ia ʻe he faifekau ko Fīnau Vaka. ʻI he kaveinga hono tolu ʻe tataki ia ʻe he faifekau ko Sela Latailakepa. Pea ko e lea pē ia ʻo e ʻaho ko e fakafetaʻi. Fakafetaʻi ʻEiki, mālō hoʻo ʻofa. Ko e kolosi ʻiate ia pē ʻoku folofola mai pē ia ʻi he ngaahi tokāteline, ʻi he tui, mo e ngaahi aʻusia. Fakafoʻituitui ʻa ʻene lave mai ʻa e kolosi kiate kitautolu fakafoʻituitui. Ko e falelotu, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi ke kau fakataha pea mo e fale ʻo e Ako Tapu mo e Potungāue ʻa Fafine ʻi he pongipongi ni. Ko e pongipongi ia ʻo e ʻaho foʻou ko eni, pea mo e lea ko ia ko e fakafetaʻi pē ʻEiki. Huhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli. ʻIo, ʻoku uki ai ʻa e fonua, uki ai ʻa e fāmili, pea uki ai ʻa e siasi, ke tau ʻā ʻo uhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli. Ha feituʻu pē ʻi Tonga ni, ha feituʻu pē ʻi māmani, ka ʻoku ke meʻa mai ki he ui ʻa e ʻOtu Felenite mo e fakahoko fatongia ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. Kaveinga ē kuo tuku mai ke tau uhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli. Niʻihi eni ʻo e kau ʻaʻahi kinautolu ʻa e konifelenisi kakato, pehē ki he kāinga Haʻapai. Ko e lau monū mo tāpuaki, ko e faingamālie ke fai ʻa e lotu fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi, fakafetaʻi fai maʻu ai pē. ʻIo, ko e kolosi, ko e polepoleʻanga. Ko e tokāteline ʻo e kolosi, ko e meʻa ngalivale kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe hifo ʻaki ʻa e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ke feia, koeʻuhi ko kitautolu. Pea malava ke fakafehokotaki ai ʻa e tangata mo e fefine, pea mo hono vā mo e ʻOtua, ʻi he fakalelei ʻoku fakahoko. ʻO fua ia ʻi he kolosi, pea ko e kolosi hā fakamisiteli ʻoku ʻomi ai ʻa e fekau ko eni. Ko e fakakoloa lahi ʻi he tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻi he huufi ʻo e konifelenisi hono 101 ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻIo, ko e kolosi ʻi he taʻu ko eni ʻe 50, ko e hā ʻa ʻene ʻaonga, pea mo hono fekau kiate kitautolu. ʻIo, ha feituʻu pē te tau ʻi ai, ke fakalaulauloto, pea ke tau nofoʻi ʻi he kolosi, ke ʻilo hono kānokato. He ko e tokāteline ʻo e kolosi, ko e meʻa ngalivale ki he kakai ʻoku fakatau ki mala. Ka ki he kakai ʻoku fakatau ki he moʻui, hangē ko kitaua, ko e ivi ʻo e ʻOtua. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki, mo e malumalu ʻo e kolosi hā fakamisiteli ʻoku tau fakamalumalu ai ʻi he pongipongi ko eni. Fakatapu ki he Tama Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, pea mo e Fale ʻo Tupou. Fakatapu ki he Sea ʻo e feohiʻanga ni. Tapu atu ki he houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu ki haʻa tauhi fonua, haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi. Tapu atu ki he Talēkita Pule ʻo e Ngāue Fakalaumālie, Talēkita ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, Talēkita ʻo e Potungāue ʻa Fafine. Fakatapu atu ki he toʻu tupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku tau kau fakataha ke kauala ʻa e fatongia fakalaumālie ʻo e pongipongi ni. Fakatapu atu ki he konifelenisi kakato, tala mo kāpui ʻa e fakatapu, tuku muʻa e faingamālie ni pea mo e finemotuʻa ni ke talangofua ki he polokalama ʻo e ʻasenita ʻo e konifelenisi, ko e uhu hengihengi hono ua ki he kolosi hā fakamisiteli. Ko e meʻa tēpū ē, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Tau ofo hake ʻi he ʻaho foʻou ko eni, fakafetaʻi ʻoku hā foʻou ʻene ʻofa, ʻaʻahi ki he meʻa kotoa ke fai hono fakatuʻumālie. Fakafetaʻi kei fakalākoifie ai ʻa e Taʻahine Kuini pea mo e Fale ʻo Tupou, pea ʻoku malu hao ai ʻa e konifelenisi ko hono 101. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e uhu hengihengi ʻo e pongipongi ni. Tau ʻunuʻunu mai pea mo e loto fakavaivai, pea mo e laumālie tukulolo moʻoni. Tau ʻunuʻunu mai ʻo pīkitai ki he kolosi hā fakamisiteli. Kamata ʻaki e polokalama fakakonifelenisi ʻo e ʻaho ni, ke tau fakamoʻoni ʻoku ʻikai haʻatau lelei, ka ko e kau mai ʻa e ʻOtua. ʻI he lotu, pea mo e hūfia, pea mo e fakalaulauloto, pea mo ʻetau hapai hake ʻa e ngaahi kaveinga kuo ʻomi ke ne tataki kitautolu ʻi he polokalama uhu hengihengi ki he kolosi hā fakamisiteli. Fakatauange mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke hifo mai ʻo fakakoloa kitautolu ʻi he lotu mo e hūfia, pea mo e tataki ʻe fai ʻe he fanga taʻokete faifekau ʻo fakatatau ki he polokalama kuo tufotufa atu ʻi he pongipongi ni. Leveleva e fakahohaʻa. Ko e ʻuluaki ʻo e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu pea mo e hūfia ʻo e pongipongi hono ua ʻo ʻetau uhu hengihengi ki he kolosi naʻe hā fakamisiteli ʻi he konifelenisi ko eni. 415 ʻo e folofola himi, mou meʻa ke tau hiva. Ko hoku maamaʻanga koe, Sīsū ē. He laʻā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻete poʻulia, he langi ʻaoʻaofia, te u maama pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku mālohinga koe, Sīsū ē. He pā ʻo hoku laumālie, Sīsū ē. Neongo ʻe kāpui au he tau ʻo heli lauteau, te u hao pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. Ko hoku ʻofaʻanga koe, Sīsū ē. He toʻu takanga piki maʻu pē, Sīsū ē. Ha potu pē te u nofo ai, ʻi heni pe ʻi hēvani, te u lata pē ka ta ʻi ai, Sīsū ē. Mou meʻa hifo ke tau lotu. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Fakafetaʻi, ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi fakamaʻunga ka ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ʻo e tohi Saame. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava ke ne fai ʻa e fakamālō ʻo ia. Haleluia. Ko e ʻākai fonu. Fai ange, fai ange ʻemau fononga, pea mau tūʻuta ki he ʻaho fakakoloa ni. Ko e ʻaho pē ia naʻe fokotuʻu fuka kuo pau ke hoko. Ka ko ʻemau moʻui naʻe taʻeʻaloʻaloa ke mau ʻinasi he faingamālie ni. Ka koeʻuhi ko ha ʻOtua ʻofa lahi, ʻoku ne tāpelupea faingataʻa mo fokotuʻu kauʻā, kae ala nima mai ʻo taki ʻemau fononga. He ko koe ia Sihova, ko e tauhi lelei, ko e tauhi ʻoku fungani. Pea neongo ai ʻemau fononga he ngaahi potu ʻoku maluʻaki ai ʻa mate, ko e ʻumaʻaki ke mau manavahē ʻi ha kovi, he ko koe pē homau paletuʻa mālohi. Ko e pongipongi ʻo e fakafetaʻi, he ʻuli vakahau ʻa e ʻAfiona kuo fai mai ʻemau ngaahi moʻui. Neongo ʻoku sopusopu ʻa natula, pea ʻaoʻaofia, Pea hangē ʻoku mālohi hono havili. Kae fakafetaʻi he ʻoku tō ʻa e vai ki he funga ʻo e fonua. ʻOku ne fakamatala kakato kiate kimautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ala malava ʻe homau ivi fakangatangata, pe mākupusi ʻe he tangata, ke mau tānakia ʻa e ʻofa ko ia. ʻOku pehē tofu ʻEiki ʻemau fakafetaʻi atu ki he ʻofa feitaulalo ʻa e ʻAfiona. Kuo mau lave monūʻia ai ʻEiki ʻi he pongipongi fakakoloa ni. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki ki he ʻAfiona, mālō e maʻu pongipongi. ʻOku ne ofongi kimautolu ko e uhu hengihengi ki he kolosi. ʻA e kolosi naʻe hā fakamisiteli ʻi he ʻaneafi. Ka ʻoku taʻimālie ai homau toʻu tangata, neongo ʻene hokohoko sēini mai e toʻu tangata. Ka kuo ke ʻomi ha fakamoʻoni mālohi ki Tonga. Ko e kolosi fakamisiteli, ko ia pē homau polepoleʻanga mo homau vaikauʻaki. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu he fakafaingamālie ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻafio heni ʻa e Taʻahine Kuini, ko e Fale ʻo Tupou, ke ui lotu mo uki ʻa e siasi pea mo e fonua, ke mau ʻaukau mai ke fai ha fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻEiki he fakafaingamālie. Kei laumālie e Palesiteni kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali kae ʻumaʻā ʻa e Talēkita Pule, kae ʻumaʻā e kau talēkita, kae ʻumaʻā e konifelenisi kakato, kae ʻumaʻā e hako tupu ʻo e fonua ka ko e fua homau manava, ke mau kau ala he fakamoʻoni. Kuo liliu ʻe he ʻAfiona e tokāteline ʻo e kolosi. ʻO ʻikai ko e tokāteline fakamate, pe ko e mateʻanga fakamā. ʻIo, ki he kakai pē ia ʻoku fakatau ki mala. Ka kuo fai ʻe he ʻAfiona homau fakafoʻou, ʻo ke liliu ai ʻa e tokāteline ʻo e kolosi, ko e moʻuiʻanga, ko e polepoleʻanga ʻo ha tui pikitai mo e kakai ʻoku moʻui ʻi he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. Ko e kolosi kuo tokamālie homau ngaahi loto. ʻOku talanoa e hisitōlia pea mo e ʻaneafi, pea mo e 1975, ka mau laukonga ʻEiki ʻi he koloa ko ia. Ko e koloa ia kuo ke ʻomi ki he kelekele ʻo e lotu ʻi Haʻapai Veu. Pea ʻoku ʻi heni ai e konifelenisi ke mau fakaʻilongaʻi makehe ʻa e 50 taʻu ka ko e vaeua senituli ʻa e hā fakamisiteli ʻa e kolosi ʻi he falelotu pea mo e kelekele ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki. Fakafetaʻi he ko e lika mamaʻo naʻe fai ʻe he Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. Pea taʻimālie mo kaimelie ai ʻa e toʻu tangata pea mo e Tonga kotoa. Ko e mau ʻinasi he koloa pea mo e tāpuaki ʻo e hā fakamisiteli ʻa e kolosi. Fakafetaʻi ʻoku mau lau he folofola ʻa e fakamoʻui mahaki pea mo e mana ʻa e ʻAfiona naʻe fai ʻi Selusalema ʻo e ʻaho ko ia. Ka ko e ʻaho ni ʻoku mau sio mata ki he mana naʻe fai mei langi, ʻa e mana ofo, ʻa e hifoaki mai ʻa e kolosi, ʻo fakamoʻui he kelekele ʻo e Tonga, ke ne ofongi pea ne fanguna kimautolu. Ko e kolosi, ko e polepoleʻanga ia ʻo e kakai ʻoku moʻui ʻi he ʻEiki. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona, mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻo e ʻaho ni. Ko eni ʻa e kamataʻanga ʻo e mau tau fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau ui lotu, ʻoku mau mafili lotu ki he ʻAfiona. ʻA e malanga pea mo e ʻaukai ʻo e ʻaho fakakoloa ni. ʻEiki, ʻoku mau lotu, Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai ʻEiki. Hāʻele mai ʻo ʻafio tūmaʻu ʻi homau ngaahi loto. ʻEiki, ʻoku mau hanga ki he ʻAfiona. Mau kei hapai pē ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e tama ko Tupou Ono pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tuku ke kei monū monū ai pē ʻa ʻenau pule pea mo fakamafai poto, koeʻuhi ko e fonua pea mo e lotu. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu e konifelenisi kakato, kae ʻumaʻā e toʻutupu pea mo e toenga polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻA e lotu pea mo e hūfia, ʻEiki. ʻOku mau tūlolo ʻEiki ʻi he kolosi, he kuo haʻofia kimautolu mei ʻolunga mo muʻa, mei toʻohema pea mo toʻomataʻu, ke fakamoʻoni mai ʻEiki, ko e kolosi ko ia pē homau moʻuiʻanga. Ko e hala fakakavakava ia mei māmani ki langi. Pea ko e mahuʻinga ʻo e kolosi ko ia ʻi he tamasiʻi ko Sīsū. Ko e nima kuo mafola ki toʻomataʻu mo toʻohema. Pea ne ofongi mai kimautolu, tala ki he tonga mo e tokelau. ʻIlonga ia ʻoku fie moʻui ke ne haʻu. ʻEiki, ʻoku mau ʻunuʻunu mai ki he lalo kolosi, ʻEiki, fakamolemole ʻa e feitaulalo. Kae fufū kimautolu ʻi ai. He ko ia e maluʻanga. Ko ia ʻa e uʻanga. Ko ia e fale toeinga. Ko ia pē ʻa e pununga ʻoku malu. Ke mau fakaūʻū mo malu atu ai. ʻEiki, hāʻele mai ā Laumālie ʻo tāpuaki fakafoʻituitui homau ngaahi loto. ʻA e hiva mo e lotu, ʻa e action song mo e ngaahi ngāue kotoa pē ʻEiki ʻo e pongipongi ni. ʻEiki, tau vakaō pea mo e ʻAfiona. ʻOku mau ivi maʻu pē vaivai, he mau kau mo koe, ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Tāpuaki mai ā kimautolu ʻEiki. Ho malumalu ʻofa, ho malumalu tāpuaki, mo e malumalu fakamoʻui. ʻA e lolo tākai ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e ivi mo e mafai ʻo e kolosi. Ke fai ʻaki ia ʻEiki homau fakakoloa. Tāpuaki ā kimautolu ʻEiki, fakaʻolunga ki he kaliloa ʻo e ngaahi kuonga. Ka ko e kolosi, ko ia pē homau moʻuiʻanga. ʻEiki, fakamolemole, fai ā homau fakakoloa. Ko e hū ia mo e lotu ʻoku mau fai, tuʻunga pē ʻEiki ho ivi ikuna, Sīsū ka ko koe homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. pongipongi ni, naʻe fakahoko ia ʻe he faifekau Lavinia Moa Tafolo. Ko e faifekau ia mei Nuʻusila ʻi he feohiʻanga ʻo e pongipongi ni. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he ʻuluaki himi ko e faifekau ia ko Lotu Kalafi Fīnau Palaki. Teuteu mai ʻa e fānau toʻutupu mo e tataki ʻo e hiva. Fakafetaʻi maʻu ai pē, tokolahi pea hengihengia mai ʻa ʻetau fānau toʻutupu. Ko e Fale ʻo Sihova, ko honau lataʻanga ia mo e ngaahi polokalama ʻoku nau kau ki ai. Taki au. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau maʻu e pongipongi ni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Toko Tolu Toputapu, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Sea, fakatapu atu Taʻahine Kuini. Kau mai ʻa e konifelenisi kakato, pea ʻoku ou kole muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e pongipongi ni. Fiefia ke puke ʻa e faingamālie ni ke fakahoko atu ʻa e kaveinga ʻuluaki ʻo e uhu hengihengi ki he kolosi. Ko e kaveinga ʻuluaki ʻoku pehē mai, ko e meʻa tēpū ē ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ivi ʻo e kolosi. Huluhulu ia mei he 55 ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 mo e 2, ʻa ia ʻoku pehē: Fanongo, ʻElohimi, ki heʻeku lotu, pea ʻoua te ke hanga kehe mei heʻeku ngaahi hū. Tokanga kiate au ʻo tali mai, ʻoku ou hohaʻa tuʻu ʻi heʻeku mamahi, ʻo ʻikai mataʻofi ʻeku toʻetangi. Ko e uhu pongipongi, ko e uhu hengihengi, ke feʻiloaki mo Sīsū ʻi he kolosi fakamisiteli, ʻa ē ʻoku tau ʻamanaki ʻi he pongipongi ni. Ko e uhu hengihengi kiate au ʻi heʻeku fakakaukau, ʻe taki ʻeku fakakaukau ki he uhu hengihengi ʻa e kau fefine, ʻo fakataumuʻa ia ki he faʻitoka ʻi he pongipongi ʻo e toetuʻu. Ka ko hono kehe, he naʻe ō pea mo e ahi ke fai e teu, ko e fakakaukau ko e ō tokua ke teu ki he sino ʻo Sīsū. Ka tā koā, ko e faʻitoka naʻe ngeʻesi. Ko e uhu hengihengi ʻoku uki ki ai e konifelenisi kakato ʻi heʻetau ʻasenita, ko ʻetau omi ki he kolosi. ʻA e kolosi hā fakamisiteli mei loto ʻitāniti. Pea ʻoku tau omi pea mo e loto tui, ʻoku ʻi heni hono Laumālie, ʻoku ʻi heni ʻa Sīsū toetuʻu. Ke tau omi ʻo lotu mo hū ki ai, koeʻuhi ʻoku ne ʻi hotau lotolotonga. ʻOku uki mei he fale ʻo Tupou. ʻOku uki maʻa e tangataʻifonua, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e tangata mo e fefine, ʻa e toʻutupu mo ʻetau fānau. ʻOku uki ki he ngaluope ke kau mai. Koeʻuhi ko ʻetau fakaʻamu, ko e kolosi hā fakamisiteli ʻi he pongipongi ni ʻoku tau omi ki ai, ʻoku ʻi heni hono Laumālie. Pea ko e kaveinga ʻuluaki ia, ke fakamāʻopoʻopo mai hotau laumālie ki he kolosi. Pea tau tapa ʻo hanga hake ʻo kole kiate ia, ko e meʻa tēpū ē ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ivi ʻo e kolosi. Ko e kole ʻa e fuʻu ivi ʻo e kolosi. Houʻeiki konifelenisi kakato, kau mai kau Kalisitiane ʻoku tau ʻi he pongipongi ni, ko e fakaʻamu ʻo e pongipongi ni, ko ʻetau tautapa, ko e hapai, ko e kole fakamātoato, ke fanongo mai ʻa ʻElohimi ki heʻetau lotu. Pea ʻoua te ne hanga kehe mei heʻetau ngaahi hū. Ko ia ʻi he pongipongi ni ʻoku ou fakaʻamu, fakamolemole, tau hanga hake. Tau hanga hake ʻi he pongipongi ni ʻo kole fakamātoato ʻa e fuʻu ivi ʻo e kolosi ke ʻiate kitautolu maʻu ai pē, ʻo ʻikai ʻi he ʻaho ni pē, maʻu ai pē, fai pē ke taʻengata. Ko ia fakamolemole, mou punou pea tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi Sīsū. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Mālō Sīsū. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi. Te mau toe ʻalu kia hai? He ko koe ʻoku mei ai ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui. Ko e moʻui taʻengata. Ko e moʻui ʻi he taloni ʻo e ʻAfiona. ʻOku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻemau kaveinga ʻuluaki, mo e hapai, mo e lotu, mo e tautapa, mo e fakafetaʻi. Sīsū ē, talia mai siʻemau lotu. He ko e meʻa tēpū ē kiate kimautolu ʻa e fuʻu ivi ʻo e kolosi. Mei he ʻaho ni pea fai pē ʻo taʻengata, pea mau nofo maʻu ai ʻi he tui mo e falala. Ko koe pē ia Sīsū ʻa homau maluʻanga. Lotu ia ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e faifekau ko Sela Poumelile pea mo e tataki ʻuluaki kaveinga ki he lotu hūfia ʻo e ʻaho. Ko e meʻa tēpū ē kiate kitautolu maʻu ai pē ʻa e ivi ʻo e kolosi. Ko e fānau toʻutupu ko eni mei he vahefonua Vavaʻu. Fiefia maʻu ai pē koeʻuhi ko e poupou ʻoku tuʻu tafaʻaki ʻa ʻetau fānau toʻutupu ke talia e ngaahi fatongia ʻi he konifelenisi kakato. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu. Uhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli. Ko ʻetau kaveinga lotu hono ua, ke tau hūfia, ke toka ʻa e melino ʻo e kolosi he fonua ʻo Tupou, Siasi Uēsiliana, hotau ngaahi fāmili, mo ʻetau moʻui foki. Saame 70. Ki he pule ʻo e hiva, ko e meʻa ʻa Tēvita, ko e meʻa fakamanatu. ʻE ʻElohimi ē, vave ke hamu kita. Sihova ē, vave mai ke tokonia. Ke mā mo kula ʻa kinautolu ʻoku kumi ʻeku moʻui. Ke nau hola vale ʻo ongoongo kovi, haʻa fiefia heʻeku tuʻutāmaki. Ke nau foki ko e ʻatunga ʻenau mā ʻa kinautolu ʻoku pehē mai, mai toʻa, mai toʻa. Ke fiefia ʻi he ʻAfiona mo Hakailangitau, ʻa ia fua pē ʻoku vivili atu. Ke lavaki lau ʻa e kau ʻofa ki hoʻo fakamoʻuina. ʻE, ke hākeakiʻi ʻa e ʻOtua. Ko au eni, ko e faiekina mo e tuʻutāmaki. ʻElohimi ē, ke ke vave mai. Ko hoku tokoni mo hoku huhuʻi ʻa e ʻAfiona. ʻE Sihova, ʻoua naʻa ke fakatotoka. Ko ʻetau kaveinga lotu hono ua, ke tau hūfia, ke toka e melino ʻo e kolosi. Konga ʻe ua e kaveinga, ke toka mai ʻa e melino ʻo e kolosi. Tau hūfia ke māʻoniʻoni ʻa e fonua. ʻIo, ko e māʻoniʻoni, he talangofua kakato ki he ʻOtua. Ko ʻetau talangofua ki he ʻOtua mo hono finangalo, ko e fakatupu māʻoniʻoniʻanga ia maʻa e fonua mo e siasi. ʻE toka mai ai ʻa e melino ʻo e kolosi. Ko hono ua, tau hūfia ke tau falala kakato ki he ʻOtua. Ko e falala ʻOtua, kau konifelenisi, ko e mataʻikoloa mo e hifoʻanga ia ʻo e melino fakalangi, ʻa ē ʻoku uho ʻaki ʻa e tokāteline ʻo e kolosi. ʻOku ou kole atu, kātaki, mou tali mai ʻetau lotu. Mālō, fakafetaʻi ʻEiki. Mālō, mālō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻEiki. ʻEiki Sīsū, Ko e ʻEiki koe ʻo e melino. Naʻa ke pekia he funga kolosi, ʻo lilingi ho taʻataʻa māʻoniʻoni, ke fakamelino ʻa kimautolu angahala mo homau ʻOtua māʻoniʻoni. ʻEiki Sīsū, ʻoku mau uhu mai ki he kolosi hā fakamisiteli naʻe huluʻi mei loto hēvani ʻi he kelekele ʻo e ʻuluaki Hau ʻo Tonga. Ko ʻemau lotu ke toka mai ʻa e melino ʻa Sīsū ʻi he fonua, ʻi he Siasi Uēsiliana, mo homau ngaahi fāmili. ʻEiki, ʻomi ke mau moʻui māʻoniʻoni, heʻemau falala kakato kiate koe. Ke mau tauhi ke moʻoni hoʻo ngaahi fekau, pea talangofua kakato ki ai. ʻAfio mai ʻEiki, ʻo tali ʻemau hū ʻoku fai atu ni. Mau fai eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau melinoʻanga mo Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e faifekau ia Fīnau Vaka pea mo e tataki ʻa e kaveinga hono ua ʻo e hūfia ʻo e pongipongi ni. Uhu hengihengi ki he kolosi fakamisiteli. Fānau toʻutupu mei he vahefonua ʻe ua. Thank Kaveinga Tonga Lahi naʻe fie fola ua kitea ia e motu ko ʻEua. Ko e hiva ia e fānau toʻutupu. Ka ko e Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu ki he Sea. Tapu ki he taki polokalama. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo ne aofaki he kamataʻanga ʻo e polokalama. Ka ʻatā moʻoku ke u fakakakato ʻa e fatongia ʻo e houa lotu hūfia kae ʻumaʻā e uhu ki he kolosi, he kaveinga hono tolu. ʻOku tau ʻunuʻunu mai he kaveinga hono tolu pea mo e uki ke tau hūfia e lotu mo e ʻaukai ʻo e ʻaho ni. Ke tau fakavaivaiʻi ki he kolosi. Pea huluhulu ʻi he tohi ko ia ʻa e palōfita ko ʻAisea vahe 58 veesi 4 ki he 9. Tau haʻu ā ki he kolosi ʻo teuteu ki he lotu mo e ʻaukai ʻo e ʻaho ko eni. ʻAisea 58 veesi 4 ki he 9, vakai, ʻoku fai hoʻomou ʻaukai ke fakakikihi mo kē, pea ke tāʻaki ʻa e nima kuo kuku, ke fai ʻaki ha tuki. Talaʻehai ʻoku mou ʻaukai ʻi onopooni, koeʻuhi ke ongo homou leʻo ʻi taukakapa. Ko eni koā ʻa e ʻaukai te u manako ai? Ko e ʻaho tokua ke fakamamahi ʻe ha tangata ʻene moʻui, ke tāupe hono ʻulu hangē ha moaʻi fusi, pea ke folahi tauangaʻa mo efu ke ne toka ai? ʻOku ke ui ha meʻa pehē ko e ʻaukai mo e ʻaho ʻe hōifua ai ʻa Sihova? ʻIkai, ko eni pē ʻa e ʻaukai te u manako ki ai, ko e vete ange ʻa e ngaahi haʻi ʻoku hala hono ʻai. Ke tatala e ngaahi haʻi ʻo e ʻioke mo tukuange tauʻatāina ʻa e kakai taʻomia. ʻIo, ke fesiʻi ʻa e faʻahinga ʻioke kotoa pē. ʻIkai ko eni foki ke pakiua ho mā mo e fiekaia, pea ke fakahū ki ho fale siʻi kau masiva kuo liʻaki? Ko hoʻo sio leva ki ha taha taʻekofu, pea ke fakakofu, pea ke ʻoua naʻa ke fekaloaki, pea ke ʻoua naʻa ke fekaloaki mei ha taha ʻa ia ko ho kakano tonu. ʻE toki mafoa mai ho maama hangē ko e pongipongi, pea ʻe vave ho fakakakano foʻou. ʻE taki tau kiate koe hoʻo tonuhia, pea ʻe tuku tau ʻa e kolōlia ʻo Sihova. Te ke toki ui, pea ʻe tali ʻe Sihova. Te ke tautapa, pea te ne pehē, ko au eni. Kapau te ke hiki mei ho lotolotonga ʻa e ʻioke, ʻa e tuhu manuki, ʻa e lea kovi. Ko e ʻaho ko eni, kae ʻumaʻā hono kaveinga ʻi he houa lotu hono hūfia hono tolu, ko e uki ki he fakavaivai ʻi he kolosi. Ko e fakahinohino mo e ʻeke ʻoku fai ʻe he palōfita kiate kitautolu. Ko e ʻaukai ʻoku tau hanga ki ai, ko ha koto hā ki tuʻa pē, ko hono nāunau ko ha ʻulu tāupe, ʻoku tau teuteu ke kosi ha ngaahi tauangaʻa ʻo folahi, mo folahi efu ke tokoto ai. Ko e valoki ʻoku fai ʻe he palōfita, ko e ʻaukai mamaha, ko e ʻaukai fai fakamamata mo fakafonualoto. Ka ko e fakahinohino e ʻaukai fakahōifua, ko e vete ange ʻo e ngaahi haʻi. Ko e tatala e ngaahi haʻi mo e ngaahi ʻioke. Ko e tukuange tauʻatāina e taʻomia. Ko e fesiʻi ʻa e ngaahi ʻioke. Ko e pakiua. Ko e fakahū. Ko e fakakofu ʻa ia ʻoku taʻekofu. Ko e kolosi hā fakamisiteli ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ko eni, mo e fakahinohino e fakavaivai ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻetau tūʻulutui ʻi he ʻao e kolosi ʻi he ʻaho ko eni? Koeʻuhi ko ha misiteli taʻemavete, pe koeʻuhi ko ha takiʻanga mamata, ko ha mātanga ʻo e vahefonua Haʻapai, ko ha foʻi piliki ko e mataʻikoloa e siasi ʻo Pangai, pe ʻoku tau ʻunu pe uhu mai ki he kolosi ke ʻilo loto ki hono moʻoni. ʻOku ʻikai ko ha piliki pē pe ko ha musie, ka ko e tokāteline mo e meʻaʻofa ʻo e vete ange. Ko e fakavaivai ʻa Sīsū ʻi he kolosi ki he Tamai, Naʻe hoko ai ʻa e ʻakau fakalava ko e kītakiʻanga mamahi, ʻo ne fakatafoki mo fakalolou ai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko e kolosi, ko e ʻōlita naʻe tafe ai ʻa e taʻataʻa māʻoniʻoni, ko e ʻā hanga ʻo e tangata, ko e tangata halaia ki he moʻui taʻengata. Tuʻunga ʻi heʻetau tui, ko e kolosi, ko e ngeʻesi kolosi, he ko e fakaʻilonga ʻo e ivi toetuʻu. ʻI heʻetau uhu mai ki he kolosi he pongipongi ko eni, ke fai ʻa ʻetau teuteu ki he ʻaukai pea mo e lotu hūfia, ʻoku ʻikai ke tau ʻāvea ʻi hono misiteli, ka ʻoku tau ʻāvea ʻi hono moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ke tau fiemālie ʻi hono fōtunga hā ki tuʻa, ka ʻoku tau ʻeke, pea ʻoku tau vivili ki hono laumālie. Ko e kolosi, ko e kalauni ʻo e moʻui ʻa Kalaisi. Ko e kalauni naʻe faʻu ʻi he mamahi, ʻi he fakavaivai, ʻi he feilaulau naʻe pau ke inumia ʻe ha lami taʻemele, kae tafitonga e finangalo ʻo e ʻOtua ki he angahala. Kapau ʻoku mahino pehē, ko e ui ē ʻo e houa lotu hono tolu, ke tau tūʻulutui pehē foki ʻi he teuteu ke tau ʻave ki he ʻOtua e ʻaukai mo e lotu, ko e fesi, ko e tatala, ko e veteange, ko e tukuange, ko e fakavaivai ki he kolosi ʻi he ʻaho ni ʻi hono lotu mo e hūfia, ʻi hono ʻaukai ʻo e konifelenisi ʻo e ʻaho ko eni. Ko e hā e teuteu ʻoku tau fai? Ko e hā e teuteu ʻoku ke fai? Ko hai e fakatauʻatāina? Ko hai e veteange ʻa ʻene pōpula mei hotau ngaahi loto ʻi he ʻaho ko eni? Ko e hā ʻa e nāunau e fesifesi hotau loto, ka tau holo kelekele ʻi hono ʻao, ʻo ʻave ki he ʻOtua ha ʻaukai mo ha lotu ʻoku fakahōifua kiate ia ʻi he ʻaho ko eni? Fakaafeʻi atu ke ke lotu, pea ke tau lotu, ʻo tokateu hotau loto ki he ʻaukai pea mo e hūfia, pea fakavaivai ʻi he kolosi. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOku foki pē meʻa kotoa pē ia ki ho kolosi. Ko e fakahinohinoʻanga ia ʻo e moʻui kiate kimautolu. ʻI he anga ʻemau lea, ʻi he anga ʻemau ngāue, ʻi he anga e meʻa hono kotoa pē, kae ʻumaʻā ki ai e kaveinga lotu ʻo e ʻaho ko eni, ʻo e houa lotu ko eni, ʻi he anga ʻemau lotu mo e ʻaukai. Ko e fakahinohinoʻanga ia kiate kimautolu, ko e fakavaivai, ko e tukulolo ʻa e meʻa hono kotoa pē. 50 taʻu ʻe ʻOtua mo ʻemau manatua e ʻaho fungani ko ia naʻe ofongi ai he kelekele ko eni, kuo fokotuʻu hoʻo kolosi he tamuʻa ʻo e falelotu. ʻOtua, hoʻo pāpaaki lelei ki homau fofonga hoʻo kolosi. Ko e hā Sīsū ke mau manatua, ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimautolu ho fofonga. Ko e naʻa kuo ngalo ʻi Tonga ʻa e fofonga ʻo e kolosi. ʻa e 50 taʻu ʻe ʻOtua ʻa hoʻo paaki he tumuʻaki ho Saione. He ko e kalauni ʻa hoʻo moʻui. Naʻa ke ngāue, naʻa ke malanga pea naʻa ke lea, ke maʻu hoʻo kolosi. Te mau pehē, pea ʻoku mau kumi pē ʻe mautolu ha ngaahi kalauni fakamatelie. Ke fokotuʻu ia ko e makamaile ʻo ʻemau ngaahi moʻui. Kae hā pē ʻa e kolosi ke hoko ia ko homau kalauni. Mālō Sīsū pea ʻoku mau houngaʻia. Hulu e ngaahi fonua ʻi māmani. Hulu e ngaahi fale lotu. Ke ʻomi ki ai hoʻo kolosi. Kae hūhū mataniu pē hoʻo paaki kolosi ʻo fili ʻa Tonga. Fili ʻa Pangai. Fili ʻa e fale lotu fakamanatu hoʻo sevāniti ko Tupou ʻUluaki. Fokotuʻu ai hoʻo kolosi ʻi hono laumusie. ʻOku ʻi ai hoʻo folofola ʻoku fai mai kiate kimautolu. ʻOku ʻi ai hoʻo fekau. Taumaʻeʻa ʻoku taʻeʻafioʻi mei langi ko e maʻu meʻa ʻoku fai he kelekele ko eni ko e lotu. Tau pē ʻOtua ke mau hanga leva ʻo fokotuʻu ho kolosi ʻi homau ngaahi loto. Fokotuʻu hake ke hanga ki he tonga pea mo e tokelau. Pea ke fao ki he hihifo pea mo e hahake. Ko e tākoto ʻa e kolosi ʻo tali ke fai ʻa hono hiki hake. ʻE hiki ia ʻe hai? ʻE hiki ia hoʻo kakai. ʻE hiki he ngāue, ʻe hiki he lea. ʻE hiki he moʻui, ʻe hiki he lotu pea mo e ʻaukai. Ke ʻilo ʻe māmani ʻoku taha pē. Taha pē ʻa e hala. Taha pē ʻa e moʻoni. ʻA e taha pē ʻa e moʻui ko Sīsū. Fakamolemole ʻEiki. Siʻo fai holo, ʻave holo siʻo kolosi. Ke fakamanatu ʻi homau kuonga ni. Kae fakaʻau pē ke kovi ange homau kuonga. Mau fai fakatuʻutuʻunia pē ʻemau ngāue. Mau fai maheni pē ʻemau lotu. Mau fai taʻeongoʻi pē ʻemau ʻaukai. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Hoʻo fakamātoato mai mei langi. Ka mau fai fakatataikuhā. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Siʻi ʻakau fakalava, siʻi kolosi hā fakamisiteli. Nofoʻia homau loto, ʻoua ʻe lau homau mala. Telia ha ʻaho he kahaʻu te mau ʻaʻahi mai ai, kuo puli fakamisiteli hoʻo kolosi. Ko ʻemau taʻetokanga. Moʻoni e Saame ia. Ko e hanga kehe pea mau puputuʻu. Fakatauange ke mau lotu mo ʻaukai he ʻaho ko eni. Mau fai he momofi ʻo e kolosi. Mau fai moʻoni. Mau vete ange moʻoni ha taha kuo mau taʻefakamolemoleʻi. Ko e hā ha meʻa ʻoku fakapona ʻi homau loto, mau tukupā ke tukuange. Ko e hā ha ʻafungi kuo langa ʻo māʻolunga, mau holoki. Ko e hā ha loto ʻoku fefeka, fakamolū. Fakafetaʻi he fokotuʻutuʻu ke mau foki mai he taʻu ko eni ki he kolosi. Kuo taimi pē ʻOtua. Kuo taimi pē ke mau foki ki ho kolosi. Mau ō mai ʻo holo kelekele ʻi he malu ʻo e fuʻu ʻakau fakalava. ʻO tukulolo pea pelulā e loto mo e laumālie. Ke fai laumālie pea mo moʻoni ʻa e meʻa hono kotoa pē ʻOtua. Kae fakamoʻui ho fonua. Fakamoʻui ho kakai. ʻA ē ʻoku mau laukau ʻaki ʻa e hūhū mataniu mei langi. Hoʻo paaki kolosi. ʻO ʻai homau lotolotonga. Tāpuaki mai ʻOtua e ngāue ʻoku mau kamata ni. Teuteu ʻOtua ke fai ai ʻemau ngaahi lotu koeʻuhi ko e ʻaukai ʻe fakamaʻu ʻi he ʻaho ko eni. Tuku ange ke mau foki mei ho Saione kuo maau ʻa ʻemau teuteu, ke mau fai fakautu mauku ʻi he ʻaho ko eni kae ʻumaʻā hono polokalama. Hanga ʻe he fofonga mai ʻo tali ʻa e ngaahi lotu hono kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. He ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Puke faingamālie eni ke fai ha fakamālō. Ko ia ko e ikuna kuo tau lava ʻi he uhu hengihengi ki he kolosi hā fakamisiteli. Taʻahine Kuini, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi he hāʻelea ʻe he feituʻu na ʻa e polokalama uhu hengihengi ʻi he lotu pea mo e hūfia pea mo e teuaki ʻo e malanga pea mo e ʻaukai ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Fakamālō lahi atu ki he konifelenisi kakato, kae ʻumaʻā e fānau toʻutupu ʻi he lotu mo e hūfia kuo tau kau fakataha mo ia ʻi he pongipongi ni. Hangē pē ko e meʻa kuo tau laveʻi, ko e kolosi ko e fakahāʻanga ia ʻo e ikuna kuo fai ʻe Kalaisi. Pea ko e tumutumu ia mo e kalauni ʻo ha kītaki mamahi kuo ne fai. Kau tangata, kae ʻumaʻā e kau fefine lotu, tau ako Sope, ʻoku ʻi ai pē ho kolosi pea ʻi ai mo hoku kolosi. Ka tau mai ā ʻoku kākākunga ki he kolosi pea mo e kātaki mamahi kuo fai ʻe Kalaisi. Kae tuku muʻa ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne ʻoatu ha ivi mo ha mālohi mo ha ngāue fakaofo ki ho laumālie, ke tau matuaʻi ʻaki ʻa e hala fononga ʻo e fononga ni pea mo hono ngaahi kolosi ke fua. Tauange pea mo e Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne fakanofonofo kitautolu ki he kelesi pea mo e ivi mo e mālohi ʻo e kolosi. Kole ki he himi tuku, kae kimui ʻoku fakaʻamu pē ke fakaongo atu ki he kau fefine ako tapu, kae ʻumaʻā e kau tangata, hili muʻa ʻa e tau kelesi, pea mou fakamolemole ʻo nofo hifo pē heni, ko e meʻa ʻoku fai tokanga ki ai. Mālō. Ke mou meʻa hake ke tau hiva tuku ʻi hono 629 ʻo e himi. Ko e lotu hū. Lotu kāinga ʻo ʻoua ʻe fiu. Ko e ʻEiki ʻe tali hū. ʻOku ofi ʻa ʻAtonai, homou kole ke fakaai. Lotu kāinga ka ʻoho mai ʻa Sētane ke ʻahiʻahi. Tuku muʻa e loto siʻi, ko Kalaisi ʻe tokoniʻi. Lotu kāinga ʻo taʻetūkua. Tui ai pē ki he ʻOtua. Pau ke mole he meʻa kotoa, kae tuʻu maʻu ʻa e folofola. kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi he siasi ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kakato ia ʻa e ʻuluaki polokalama ki he ʻaho foʻou ʻa e fakatahaʻanga ʻa e konifelenisi hono 101 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Pangai Haʻapai. Ko e polokalama ko e Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli. ʻA ia ʻoku laumonū mo tāpuaki ko e ʻafio tonu ʻa e Taʻahine Kuini ʻo e Taloni, ʻa e Taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu. ʻI ai foki ʻa e laveʻi ʻi he houa ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he toenga ʻo e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho. Talēkita ʻo e Potungāue ʻa Fafine, Faifekau Mele Malinga Mausia. ʻOku fakataufolofola ki Heʻene ʻAfio ʻa e Taʻahine Kuini. Liuaki ai ʻa e hāʻele mei he falelotu fakamanatu ʻo Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e fakafetaʻiʻanga ʻo e ʻaho, ko e tūʻulutui ʻo hū ʻi he ʻEiki ʻi he loto lavea mo mafesifesi, ko e kolosi. ʻO hangē ko ia ko e taumuʻa kuo fokotuʻu ʻi he polokalama ko eni, Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli. Ko e ʻaho ni, ko e kaveinga kehekehe ʻe tolu, tānaki ia ki he kaveinga ʻe tolu naʻe ʻuluaki kamata ʻaki ʻa e polokalama Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli, kuo feia mei he Potungāue ʻa Fafine ki he konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. ʻI fatongia Tēvita kau sekelitali, fakafofongaʻi pē fakamālō lahi heni ki he Potungāue ʻa Kakai Fefine, ʻi he polokalama fakalaumālie, ʻetau uhu ki he kolosi, ʻi he hengihengi ko eni ʻo e Tuʻapulelulu. ʻIa ʻoku tau koloaʻia ʻi heʻetau kamata lelei ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku tau hanga ki ai ko e ʻaho ʻaukai ʻa e konifelenisi. Pea fakamālō lahi ki he talēkita ʻo e Potungāue, kae ʻumaʻā e kau fefine naʻa nau tataki e ngaahi ngāue ʻa e Potungāue ʻi he fakakoloa ʻo e pongipongi ni. Ko ʻeku lava hano fakamaʻu ai pē ʻetau ʻaukai. Ko e polokalama ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ki ai, ko ʻetau ʻaukai, ʻe kamata pē ia he 7. Pea ko ia ko e kiʻi faingamālie ko eni ke te kiʻi lava pē ʻo toe kiʻi fāfā pē, mo e kātaki ʻa e toʻutupu, fakanofonofo mai e toʻutupu, ke hili ko eni, ke tau polokalama ʻe tautolu tataki ai. Polokalama ʻoku tau hoko atu ki ai ʻa e konifelenisi ʻi he ʻaukai, ko e 7 ia te tau kamata pē, ʻikai ko e 8, ka te tau kamata pē 7. Mālō. Ko e talēkita ia ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane, ko e Faifekau Simote Mesuilamevea. ʻA ia ʻe tatau atu he kakato e konga ʻuluaki ʻo e polokalama ʻa e konifelenisi, ʻamanaki ki he ngaahi miniti pē mei heni ʻe toe hoko atu ʻetau polokalama. Ka ko e polokalama ia ʻa e Uhu Hengihengi ki he Kolosi Fakamisiteli. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.